también de la agroindustria y, por lo tanto, el campo necesita agua y la industria también. Por eso estamos invirtiendo en la modernización de regadíos para hacerlos más eficientes en el uso del agua, pero también en una gran infraestructura hidráulica que recorre nuestra comunidad de norte a sur para hacer llegar agua de calidad a toda nuestra región. El norte en estos momentos tiene y el sur hace falta agua de calidad para consumo. Hemos mejorado todos los procesos de depuración, estamos digitalizando todo el ciclo del agua. Nuestra tierra también ha vivido fuertes inundaciones, pero también años de sequía. Debemos seguir avanzando en términos de gestión, digitalización, racionalización, calidad y acceso, con infraestructuras que sean modernas para la gestión y